Buonasera, deo si chistionu in sardu poita in italianu no seu bonu. Augustu deo seu arratza bascia. Aici bellu meda. Ah, taglia i salami vecchi. Torraus a cumentzai. Deu apu nau ca si chistionu sardu poita in italianu no seu bonu. Allora, sa, cumentzaus. Su primu a sa destra mia est tziu Chicchinu Melis, grandissimu poeta famosu chi at cantau cun tziu Ghiai anni addietro, candu deu mancu m'agatau ancora. Sempre a sa destra Domenichinu Caddeo de Nurachi, famosissimu, grandissimu poeta. Veteranu di Arcidanu tziu Antoi Murgia, su poeta chi at cantau cun tziu Ghiai veramenti, sinceramenti. E poi nc'est tziu Zelinu Masilli, montaninu guspinesu, amigu intimu de tziu Giannicu Demontis, su chi at arrogau totu sa terra 'e Montibeciu. A sa fini Efisiu Caddeo. De Furtei, bravissimu, novellu e giovuneddu, potentissimu in sa poesia. A poi nc'est Giuanneddu Martis de Uras, su chi no srebit a nudda, perou seu beniu deu po no fai onori a tziu Peppinu. Su sonadori Augustu Spada, famosissimu, connotu me in totu sa Sardigna, est andau in Giapponi cust'annu passau. Bonu divertimentu a totus! S'onori a cumentzai sa repentia a tziu Chicchinu Mellis, su prus antzianu. Scusai ca cumentzaus cun unu mutetu, poi fadeus repentia. Su chi cantat si controllat. Su chi cantat de s'orizzonte Unu versu scrittu ndi lassat. E ndi podit donai esempiu e in cara si tretenit. E in cara si tretenit. E fina chi spuntat s'alba a chi s'arti nd'at imparau e ndi podit donai esempiu e su versu prus nodiu. Su chi cantat de s'orizzonte Su tempus benit e passat Sorgit su soli e tramontat E unu versu scrittu ndi lassat Sorgit su sole e tramontat E su tempus benit e passat E i sa cantada dda svolgit Ndi podit donai esempiu Tramontat su soli e sorgit. Tramontat e sorgit su sole e in su tempus passat e benit Ndi una novella che in su tempus passau e Terralba ses sempri bella. E fina chi spuntat s'alba e po ndi donai esempiu Terralba ses sempri bella che in su passau tempus e tocat chi mi cuntempli e che in.